¿Alguna vez has visto cómo se restaura una pintura antigua? En este video puedes ver cómo eliminan cientos de años de barniz amarillento en una pintura de una mujer noble de 1617 en Inglaterra. Es impresionante ver cómo la pintura original se revela debajo del barniz. Este video fue tomado y la restauración también fue hecha por Phil Mouth. Y podemos ver esto de una forma increíble. ¿Te imaginabas que así se hacía la restauración de las pinturas? ¿Quieres ver más videos impresionantes como este? Pues entonces sigue las redes de Profe Lobo, comparte nuestros videos y recuerda, nunca dejes de aprender.